Kardon nilitum APHLC women being hinpen aprangsi news aperang kitumhan ladaan ang kihumri pot churupik ando apen kurwang kipajerlo ini nilitum la resmit mane kidukela lo nilitum sangpi Rita Kramsapi labang sosong nong ke claim hut kedo ahut alangli aku puthot nilitum pini ladak sangpi Kaku Rongpipi phansi bangsor puke pini pen pek kontang lo la pen alangli Japon pa mikapo pusi alangli phan ningchit kilo la pen ke alangli pek serabangti asinili tumpini ladak ke chetong ke 26 ta constituency sinili tum chetong lo sita me 26 ta constituency chetong sita me konani na amri konani chinthong biasa so ke lu wingwang matidi dam edlo la sini tum dak doan sita me ini ako nangli tum la media teng no paching din lo ini penke nili tum la hello nili tum bimen tum han ke Japon je bang lo apen alang li niwet kali lo nili tum sita me doan abian sita me nili tum dak cerap rapet ten nili tum kam klempo lalo la si alang li ahut ke nili tum monoson dam phun bang phun pen size ta me klem long le un anpin ke klem ji pusita me nono bang ke nili tum ke klem je phan bang ke dam phun bang phun po kasi un anpen ke nili tum bimena hin pen sita me nili tum asar jai kathar sar nang ke Japon asong nong ke nili tum ajab dun tip pen se nili tum klem po lalo Rita Kramsapi adalah Kaku Rongpipi pana aku kepek pon nari tum po ansi ka ceprek la pen ning kithe ka mono pa ni alang li phan kepek je the ke laling alang li phan je thelo he sita me alang li na ke klem pon na Japon bang ke alang li bang chok che delo kasi non e khong abang ke alang li pen akaprek non ke jong pon thu bang ke alang li phan ke ning chi the tip pen se nili tum jong pon la pen che don sar lo komane inu chi jong bong kalilo 26 ta constituency ta alang li phan che don pa me ka pen si pini la bang so ar po alang li phan pek kon tang lo lalo Yeah, good afternoon. Thank you, media people, those who are present here. This afternoon, we had a very important meeting that is regarding the joint extended meeting of the APHLC Jai Kathar party, that is the tribal party. Now, recently, we have some posts vacant which was created by Rita Kramsapi herself. So we are gladly had a meeting and we also nominated some of the members, new members, and our president will do the final post. Yeah, appoint the final post. And recently, people should not think that we are, unhappy with what has happened just few weeks back. Rita Kramsapi and Kaku Rongpipi from the APHLC, tai khan do ami khan party par defect hui kine olaise at their own interest. We are happy. Ami khan logote poson noha manu joldi olai jabi biya nohoy. Aru tai khan laga first mission do already failed. They have ami khan ke bishi discriminate korise, ami khan ke bishi insult speak korise. But we are not going to counter them. In fact, public jani ase kundu right kundu wrong. Aru APHLC ami kan monde duk nai, we are more stronger now. Ami kan bishi strong hoise and tribal unity do aru stronger hoise. We want to unite all the 7 sisters northeast laga tribe sob miligine ami kan Jai Kathar laga party te ami kan strengthen koribole ase. Kaku Rongpipi kan kaju kam tuma lo nanti pana sini pongchun bang sekretari so nangkang bai pongkan nanti kaltian lo marat la tani APHLC ke fairat hampu dia birokrasi ke ceng sih nanti paling dulu Prang se kiro pipa prang lo media klem bang fuduan pan setame nalihin pen karbiang lo ngarada tuma pan kethan ji la pen ke kachuni rikang tung lam pek la puson lo aprang se kini lia kiro si pikang tung ili tum ke dantang women wings along secretary in charge itma ke happy Rita Kramsapi pan selang pan e point lo setame
Ili tum rada tum alang li panan ning ka chi thia teng pen. Alang li bang ke to bareng dengan na utikang bu basong no. Setame nitum APHLC pan ke kroya rada tum ke. Nitum ke aphi chiro re. Rada tuman ke aphi chiro re ko di. Le bang son ning ke the. Pena posi pini arni bang ke 26 constituency dum nitum vimena tum an. Nitum ching room pensi. Alang li tum akar I. La pen ke alang tum aning nang ka chi the pen apon ni pan arpu bang ke nang jong lo. Lasi nilihin pen kachuni ri kang tung ba nili ke claim kang tung nili akar I alam thike la puson lo pini kar biang long east la pen west di mahasaw long setame nili tum thek an un ana ja kong pen pini kar biang long radar pan itu panan ke Japon itu maman ke do sarjai kathar akachi songalong bang ke nili tum women wing sahin pe setame nili tum arjap thipji la penilitum un an penilitum kachi songalong litum claim dunji la penitum chi song dunji pusi nilitum kachi thik do la pen la hello nilitum ma ke manke BJP women wing tumon SDC Congress women wing tum tanah litum APHLC women wing tum puan andeng sedang litum sedang long kali tumon non nilitum langam lo pulutan te BJP women wings kunon ba Congress of women wings kunon nilitum thekam long le ma nalitum men thek long ma pu nani amhila pu do ta hai sta melong litum through media long posta me thek long le las nilitum bang ke ahok pet rat der phan akachi song phan he dio la so phan nilitum ke karjap thi oposi nilitum alang tumang dengan nitum pale damji nitum alang tumong le ka challenge tum jikali nilitum ake mang nilitum akar I bang ke nitum ke rong arat ba pini karbia khek tum inglong khek tum khang kang thor je phan se nilitum ke un an pen nitum bor iji